Bitaw mari, tabangay ko unsay mayo na kong baton. Na malipay akong uyab bisan wala ko'y kwarta. Ay pagdamay kang mata ka. Run. Agay! Ano manglabay mga pre? Ay sorry kay pre, wa ko kabantay nga naday ka diha. Huwag ka bantay, basig imo tong gituyo. Wala lagi pre, pasaylo lang gyud pre kinako gyunahuna. Ah, okay ra pre. Wa man kani mong gituyo to. Usa man imong gihuna-huna pre nganong guba man kay na imong naong. Ay pre, may tungod sa akong uyab. Ay sus, uyab na pod. Naon sa na imong uyab? Unani man gyud ni pre. Nang laag mi gahapon dito sa park. Oh, nya pre. Nakita mo gud na akong uban maguyab pre. Lipay kaayo nagkaon-kaon sila. Ang uban gatagan og bulak. Unya nga mo problema man ka. Nagaag man pug kamo gapon. Laag lagi pre, pero mingaw kaayo. Murag wala na lipay akong uyab, kay wala jud ko'y nahatag. Maog yun ay pinakalisod pre. Biso jud ning wala tay kwarta, mao na akong problema. Unsaon na ako malipay akong uyab na wala ko'y kwarta. Tabangay ako gunaw na pre. Ah sige pre, atong hunaw-hunaon. Ano sa pudang duha? O sa inyong ginahuna? Ay, kini si Okto kay na problema sa iyang uyab. Oh, nga naman. Ay naglibog ko mari unsa kong baton na malipay akong uyab bisan wala ko'y kwarta. Unsa? Gusto ni mo malipay mo iya bisan wa kay kwarta? Oo mari, mao na akong dakong problema. Basin makatabang ka. Bitaw der. Basig na kay maayong hunahuna diha. Tabangin si pare. Itaw mari, tabangay ko unsay mayo na akong baton na malipay akong uyab bisan wala ko'y kwarta. Palitan na ni magbulak pre. Na, naunsa. Wala gani kwarta no. Tama day no? O sa kay mayang buhaton? Tayo sa kaki, hampit damte. Lang sa murdirang tulo, maraman mo gipang tubli kay naglingoy-lingoy niyang ulo. Ay, si paring Boytok ko na problema sa iyang uyab. Kay gusto niya nga malipay ang uyab bisag wala siya kwarta. Atagan na ini mo cake og ice cream boy para malipay mong uyab. Ay nako, wala gani ko'y kwarta no. Ah, wala kay kwarta pero gusto ni mo malipay mong uyab. Ay nako, balik tani balik. Wala gani ko'y kwarta no, pero gusto na ko malipay akong uyab. Sus, kadali, raman anak ba yan? Atag na mong uyab sa mga laki nga na kwarta. Tuga-tuga man day kag uyab-uyab, kunya wala man day kay kwarta. Damay-damayon pa man imong ubang tao ang maguna-una sa imong problema. Ay, sweet ni iming. Ay pagdamay kang mata ka. Run.